Rutere ruregani ruria rutongeretwe ni Raila Amolo Odinga ni rwithiritwe rukirita imakania bibingi kinya bia maandamano kenda kumeneria thirikari. Miario iria ikunjiritwe na njira mwanya mwanya, aria thirikari nayo yonekete itikwinainwa kinya anini na kurikithia murungamo jwayo. Bubu bunthe bumanitie na kithurano kithiru, aria Raila Odinga na njuri yawe bareganire na mpumi cia kithurano. Buu ni bwatumire beeta koti, koti nayo yethirwa ikibakiria kinya nkuruki na kurikithia ucindi bwa William Ruto na Rigathi Gachagua ta munini wawe. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi Karene akutaririria nkuruki kiri rugono rwa narua rwa gichunki gia siasa. Kwa kagita nandi atongeria ba murengo jwa Azimio la Umoja batongeretwe ni Raila Odinga ni bethirite bakiriunga kaunti mwanya mwanya, bakimenairia na kuregana na utongeria bwa wathani bwa mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto, o amwe na munini wawe Rigathi Gachagua, ni kiria bakuuga uchumi bwa Kenya buri iguru mono, bakiuga baingi bakari maturene bari arau ni kwaga biakuria na kinya iguri guti bio. Wawache kututisha sisi. Sisi hatuwezi kutishwa na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sisi ni Wakenya na tutakuwa Kenya hii. Wameiba ushindi wetu, hatutaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu. Mjue tuko hapa sababu uchaguzi haukufanyika kihalali. Kura za baba hazikuhesabiwa kihalali. Tusije tukawachilie ndoto yetu kufa. Bado ndoto yetu iko, inawezekana na itawezekana. Indi reka ngucokie nyuma anini, tugerie gucuria kaumo ka micemanio iria murengo jwa Azimio ikuthithia. Tukiririkana nyuma ya kithurano gikinene kia mwaka muthiru, Raila Odinga nacindirwe, na Ruto aratumirwe ari mucindi ni uria wari mukarigiti wa nkiama ya IEBC niwe Chebukati. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. Raila na akiama bawe bakiregana na mpumi iu, gukinyira abo gwita kinya kotini, na igiita ritikuraja nyuma ya koti kuthikira nteere cio ijiri, baragita igamba ati Ruto niwe ucindite, na kwou niwe wanyuithirwe muuma ari mutongeria wa mugongo wa batano. I, William Samoei Ruto, I assume as President of Kenya, of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Kenya to the Republic of Kenya. Nyuma ya mieri 6 ya Ruto ari obisine, Raila Odinga na akiama bawe baraciumiria kairi, na bakiaria barethira bakiuga noka kithurano kiao kiiyirwe. The Supreme Court itself was captured by the cartels that had also captured the IEBC. We also noticed with dismay the involvement of some foreign nations in the rigging of Kenya's 2022 elections. Ile tunataka Wakenya wajitokeze wasimame imara bila kutuletea kura yetu ambayo iliibiwa. Hakuna haja ya uchaguzi mwaka 2027. There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Tumkaribishe ama aende akiendaga. Wale jamaa wa system, kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mbadilishe tactic kidogo? Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Sasa wameitisha mimi ati hiyo jamaa ni watu ambayo wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo, sitaki mambo ya handshake. Nataka kuona handshake. Raila akiuga ari na kura nkuruki ya milioni 8, acindite Ruto akiuga ari na kura milioni 5, na aja ikirikanwa Ruto naari na mucemanio na Chebukati mbere ya gipindi kiawe kia miaka 6 kithira. What has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes. Naamka nasoma karatasi ya foolscap. Unajua, even credibility requires some sense of thinking and some sense of presentation. Huwezi chukua foolscap, ukuje useme, "Naona hapa," umeandikiwa na nani? Na uu nio Ruto augire kwi akiama baari bateke Chebukati mateka na batigire ati mwoyo. Na nandi kwombikana ukethira nteto iji irikumbuka, nika kumoka maandamano ja Azimio ja kuthiria Ruto. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire. The promised rewards very lavish, and the pressure relentless. Na kiri micemanio ya Ruto, we na munini wawe Gachagua, o amwe na atongeria bangi ba murengo jwa Kenya Kwanza, bethiritwe kagita bakimenagiria maandamano jaja ja Azimio, kaingi bakiuga Raila ni nkethi akwenda, ta iria athithirie kanyumene na mutongeria wa nthi wa kabere Uhuru Kenyatta. Atongeria baba Kenya Kwanza bakiuga kwa igita ri guti nkethi buru. Na nkwenda kuuga, nkiuga andu ng'ami aya ntomurume, Raila Odinga, ukitaka tukuunge mkono maandamano, nenda chukua familia yako, bibi na watoto, muandamane. Sisi wa Kenya tusema kwamba hatuandamani. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Tena kaanya ga uchokue nyuma kairi. But we have moved on as a country, and the truth of the matter is, the Jubilee Party Secretary General is misinformed, na atikumenya uria akuuga, na akeja kwithira kagite gwa gwita, na acwe ngugi ingi ya gwita nontu siasa iciathirire. Nandi kiuria kinene ni ati kethira maandamano ja atongeria ba Azimio la Umoja bakuthithia ni kiriro kia mukari bukaya kana ni uchumi gwitia, aria ntariki 20 mweri juju, kwirigiri mucemanio kana maandamano jamanene kuringana na ntumiri ya Raila Odinga. And we want to tell our people that we identify 100% with the 15-point agenda as enumerated by our leader. We also want to affirm to the same population that we'll be going out to engage in a peaceful demonstration, a massive peaceful demonstration to force out the illegitimate president But not that, to also get back our country back to ourselves. I mean, we have, you know, very valid points as indicated today by our leader. The cost of living is hitting the roof. But not just the cost of living, we also know from the whistleblower that the valid victory of Raila Amolo Odinga was stolen. We are going for that victory. Nkiripotera nteto cia Weru gichunki gia siasa, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.